nangchingdoi nangchingdidun, nangkechok nangketheng nangketherang kehap pen la-an nangklemdet seta nelitum la nerkep nelitum an kachecheng ke kuchung. Pini dak ke nelitum kirip amei lo, la kirip amei along abang nelitum hala ni nerkep lapen promotion nerkep nelitum lapu-an kham theng mong tame kepachun apot abang pini dak abang ke chingthang long. Lapen pini dak aning kangsamnei alam abang ke lahelo, apini het police arideng pen areng kesovek atum lapen dak police arideng along kejangvek atum pini labangso amei along dolang. Pulotangte kachesong avi ke dak Karbi lo lapen Inglong aso atum along pen ke avi ke prai pre lang pu ke pini dak ke angthek pen pini. Lasi rat atum non anta pini Hemprek apharman lapen khei longle apharman pini ani anta thinangji pu ke thiji, ko-an aning angthin dolang pulotangte kejapon atum ke lake aning ke lake non phanni ke papilo. Aphrang ko-an ma katengkai, aphrang ko-an ma ning kethe, non ke la-an sose ke ning kethe lo. La-an sose kachesong aphan pini dak pen ke neli ke laso aning angthin ke longpon-etlo neli ke. Akaprek atum lake longpon pusi neli ke ning kethelo. Lasi laso kachesong amei akar ke lake non ephrang ke lake theponbompo lapen neli abatai batai lo ta pini ta laso nangtum achatai pen neli ri pule thotpo. Laso nanglitum achatai pensi neli ri pule thotpo. Nelitum akachesong ke lasonsi chesongpo, non Tuliram Ronghang akehai aphan nangtum achatai pensi neli alangliphan pupo. Tuliram Ronghang akehai arideng along sonni avelo alangli along kangvai lo ingke, sonni avelo kangvai lo ingke. APHLC atum akemang pini ke Hemprek, penap ke kaprek pu kali. Nelitum akemang ke Hemprek lo lapen la Karbi Anglong a voter list along pen keche kebe atum amen ingthan nangpo pu laso akachesong laso akemang la pichun non. La pichun non kali pulotangte nelitum aphan nangpichi labo. La hini angbong, la hini angbong kolobangsi chongvai poma. Athema nelitum ke kachesong ke lake ingtonte lo, nangkhang un-elo, ingni thip do thip po lake. Lasi la hini angbong kolobang kachongvai ma, la-an pen Tuliram Ronghang arideng si dolo, ta nelitum kachesong ke lake ingtonte lo. Lahelo neli puji ke. Kolobang kachongvai ma, la-an pen Tuliram Ronghang arideng si dolo, ta nelitum kachesong ke lake ingtonte lo. Lahelo neli puji ke. Bang throksi dolang. Atumi police arideng kachingnang ke bang throkkep ra phli pusi nelitum ahin pen ke chelakha pon longlo. Seta laso angbong pen bang throksi ke bang madak Hamren a district jail along si dolang. Nelitum asong ya potu. Lasi pini bail aphan itum advocate Chinthong Hanse kehai tame claim pon bori ponlo. Laso angbong pen inut Dhoneshwar Rongphar dak Uthangso LA along Bongchun bang secretary kehai alangliphan bang ke pini birta keme longlo pusi nelitum ahin pen birta long. Alangli inutvet aphan birta keme longbom pon he bang lalo. Alangli non dak Assam University pen convocation TBJ along alangli men kachethap pon tang bang dokok lasi lo kacharli atum aphan isi kangthon kajinso pen court asor tame isi kekroi ason thek bang pini thek pon longlo. Lasi hala kaprek kaprek bang throk atum aphan bang ke non la phli arni isi dak case diary kehang do pu lasi phli arni isi hearing alongsi itum chinipo, pasal thek sek lang ima. 144 CrPC laso apot kipi pon pon ke lake jasemet ke isi adet arlo suluk sodak kedo ahut ke mati ni. Suluk sodak monsam kave ahut lasonsi kipi. Tame non ke dak Karbi Anglong arlo ke non kachari bom asorkar atum asi ilitum nangthanlo, ke Karbi Anglong arlo ke risim kangtang ke-ot asong ta avelo, hang ta avelo, non ke monsam longlo pusi peace rally ta dolo ke mati ni, lake rat det theklong hurlo. Ante non kopisi 144 CrPC non kopisi pilo te. To, lo kacharli atum non satlang ketok apor ahut siksak det nangpo amen pen bisar alam pidetlo to. Seta nelitum ke lo kacharli exam ketok apor ahut le kachehang unjo kali gente. Lason langdam-i pulotangte te BJP amei koson ke dolong lok lonte. BJP amei atum ke pu anu angden angden tong kachethan mante ho. Apa lamso ma meeting ado ke. Kali ke mati. Alanglitum ta ase kethe pensi lam thanlo, chingkilo, cheparelo gente. Hala pu BJP atum morcha training program dobom seta nelitum abang ke rat aphan ta pasiksak seji lapen monit atum kedam kevang gari motor aphan ta pasiksak se nelitum chejeng veji ingsamjin pensi klemji pu nong abang nangpasiksak dun. Lasi labang ke non kachari bom BJP sorkar atum police atum aphan lapen aron ke-ot atum aphan abang isi arisim pinchongsi, risim kapinchong athe abang lalo nelitum aphan alangtum tangka peta nangnam un-e, nangther nanghap ta un-e, abidi kave ongsi non ke police atum aphan law and order kor atum aphansi alangtum chikisi risim pinchongsi non abang ke APHLC aphan nangkeberji aphan nangke non ke bor-i nangkok. Lapu-an angdeng nangle rok. nelitum kachesik pontang do. Ta hala pu tame nelitum permission kelongji sungkrung. Sitame nelitum klem ponpedetji pu alam ke kali, nelitum bidi suri pen nelitum labangso amei ke pachun ponji. Seta non amat ke nelitum ahin pen kachingvai hala pu committee si bang chingvaiji. Lasi mo apor nanglelo pulo tangte komantu pensi chengji ma nelitum laso abang ke pangdak ponpo seta kachesong abang ke chesong pon. No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar tete pading nanglo! J.I. Kathar tete pading nanglo! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Patani pe chichi amen ingthanlo! Patani pe paro amen ingthanlo! Longle patta pa paro amen ingthanlo! Paro pa longle patta pijatang! Paro pa longle patta pijatang! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal people long live! Long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Hemprek unity! Hemprek unity! Hemprek unity! Autonomous State! Autonomous State! Autonomous State! Oh, choro iklo.